desayuno, déjeuner, almuerzo, manger midi, almuerzo, cena, dîner, cena, frijoles, pois, arroz, diri, arroz, poulet de patatas, pommes de terre écrasées, ensalada, salade, ensalada, sopa, soupe, sopa, botana, petit goûter, botana. Pour bien comprendre le mot botana, en anglais c'est snack. Vegano, vegan, vegetariano, vegetarian, vegetariano, patatas fritas, pommes de terre frites, sandwich, perro caliente, hot dog, perro caliente, tortita, crêpe, pain, mantequilla, beurre, mantequilla, queso, fromage, queso, jamón, jambon, jamón, huevo, huevo, frutas, fruit, fruta, mermelada, confiture, mermelada, céréales, cornflakes, céréales, agua, de l'eau, agua, jugo, jus, jugo, café, leche, chocolate, limonada, refresco, soda, vino, divin, vino, cerveza, bière, cerveza, té,